ជាភ្ញៀវកតញ្ញូអញ្ជើញចូលរួមហើយយាយយាយនោះអ្នកហូបប៉ុនអឺអ្នកហូបប៉ុនមិនមែនទេមុខនេះមុខអ្នកប្រមូលប៉ុនទេខ្ញុំប្រមូលប៉ុនហ្នឹងមិនមែនប្រមូលស្អីទេណាពេលលោកទេចប់សាធុឃើញទេពេលលោកសូត្រមន្តចប់សាធុពេលគេជិះម៉ូតូធ្លាក់ព្រែកសាធុហើយញោមស្រឡះទៅចុះហើយញោមសំមុខហើយហ្នឹងអាហ្នឹងក៏សាដែរណាញោមព្រោះយាយយាយតែអញ្ចឹងមើលតាក្មេងណាល្បីថាវាខូចវាកាចអីចលើមចលើសបើសអីក្នុងភូមិស្រុកមើលតែវាគ្រោះថ្នាក់ងាប់ចុះអាណាគេងាប់អូអាហ្នឹងអូសាធុស្រឡះទៅចុះហើយណែគាត់ណាអញ្ចឹងសាធុដែរហេអត់កើតទេញាតញោមភូមិកោះតូចនេះឥឡូវនេះដោយមិញអាត្មាជាប់សម្ដែងធម៌ទេសនាបុច្ឆាវិសច្ចនីបនបញ្ចុះបឋមសិលាវត្តសមុទ្ររាំងសីខេត្តកែបមិញនេះទេក្រេ2មានអ្នកមើលក្នុងពេចមិញ60000អ្នកជាងអ្នកគេមើលណាប៉ុណ្ដឹងមានអ្នកជេរបចោអត់ទេប៉ុន្តែថ្ងៃនេះឡាយបន្តផ្ដាល់មិនក្រោមពី40000ទេមើលទៅមានអ្នកមើលច្រើនហើយផ្ញើធម៌ទេសនានេះជូនទៅដល់យាយនៅអូស្ត្រាលីផងកុំអន់ចិត្តអន់ថ្លើមលោកចៅអីថ្ងៃមុនក្តៅចិត្តពេកចង្អុលមុខគាត់ពងទេសទេសនាចង្អុលមុខគាត់គាត់នោះខឹងអាត្មាយំចិត្តងប់មែនទេចង្អុលមុខគាត់ដល់អូស្ត្រាលីនោះអាត្មាចង្អុលទទួលសាបអាត្មាហ្នឹងណាហើយគាត់ឃើញគាត់យំឥឡូវសុំទោសយាយផងហើយបាច់ខឹងបាច់អីចៅទេបើស្រឡាញ់ចៅព្រោះចៅចូលចិត្តលេងសើចច្រើនកុំប្រកាន់កុំអីហ្នឹងហើយញាតញោមមួយចំនួនឃើញលងចន្ទថាទេសឆាវឆាវអញ្ចឹងគាត់មិនដឹងថាលោកនឹងខូចលោកនឹងច្រឡើមឯតាមពិតមែនទេគ្រាន់តែជាការលេងប៉ុណ្ណោះមិនបានកាចមិនបានខូចអីទេនឹងសុំអធិស្ឋានផងណាហើយចំពោះញាតញោមអ្នកស្ដាប់នឹងក៏អញ្ចឹងដែរហ្នឹងហើយហើយមើលញាតញោមនេះក៏តកូលចិនចិនចំហើយញោមអញ្ចឹងបានរស់ស៊ីធូរមកណាស់ណាអញ្ចឹងបានពាក្យខ្មែរយើងចំណាំនិយាយថារោគស៊ីខ្ពស់បរាំងរោគស៊ីខ្លាំងចិនណាចិនរោគស៊ីជពៈគេរុំកតុយក្បិនអានឹងខ្មែរអើយអត់ណយទៀនមែនណាហើយខ្មែរយើងអញ្ចឹងមែនរកស៊ីចុះរកស៊ីឡើងអាម៉េចហើយអូនមិនហើយហឹងអូមើយអង្ការគេ3ឥឡូវគិតទៅ40000ទៅហើយហើយមិនទៅណាមកនេះអត់យូរទេខ្ញុំបន្តិចទៀតរត់ចោលស្រុកហើយអើអាហ្នឹងហើយរុំកតុយក្បិនរកស៊ីខ្លាំងចិនរកស៊ីគេជពៈរុំកតុយក្បិនអាហ្នឹងខ្មែរមិនប្រអាប់ខ្មែរគ្នាយើងតែខ្មែរណាដូចណាយើងរកចុះរកឡើងលហាមមានយប៉ែមួយនោះខ្សែកប៉ាន់ប៉ាន់កូនដៃម៉ូតូជិះសត្វតែអហោះប៉ណ្ណាំងឡានសត្វតែអកង20ដល់សម្រាប់សាយការលុយអេស៊ីលីដាទាំងអស់ឥឡូវជំលះរត់ទៅនៅក្បែរបាត់ដំបងអញ្ចឹងយកឲ្យសមមុខឲ្យមានតាមួយនោះប្រផ្លាក់ប្រភ្លុងអត់មានដឹងខ្យល់អីទៅតនីខ្លួនឲ្យគេតនី $10,000ទីបំផុតអាអ្នកយកលុយវាអត់អីសមមកទីអាអ្នកតនីនេះអស់ខ្សែបឹងខានធ្វើសៅស៊ីឥឡូវចិត្តងប់ហើយនឹងឲ្យសំមុខអាតបោមឈឺយកឈើចាក់យាយយាយនេះវិញបើចង់រស់មិនដល់ភ្ជុំប្រង់តនីគេតិចទៅមិនទេអ្នកគីឡូលេខ12ណាណាមុខនេះមុខដូចផ្លូវថ្នល់ហ្នឹងមុខអឺអឺមើលប៉ណ្ណឹងហើយនោះសើចឌឺទៀតណាអារោគស៊ីបកែចិនជពៈគេរុំកតុយក្បិនខ្មែររកស៊ីខ្លាំងចិនជពៈគេរុំកតុយក្បិនខ្មែរបកែផន់គួយមិនបាច់ព្រួយផន់លាវរកស៊ីកតាវកតាវយួនរកស៊ីមានក្បួនសៀមរកស៊ីក្រៀមក្រៀមលោកចំធ្លាក់ដល់លោកវ៉ាប់ចាំមិនលោកនឹងទៅរកស៊ីក្រៀមក្រៀមលោកទៅវិញអាហ្នឹងមិនតាន់និយាយរកស៊ីនឹងរកពេតរកស៊ីខ្លែមមិនចេះឆ្អែត
พอนเนี่ยผักเนี่ยผักนี่นะกูปีก็คลายหมดใจได้บำชื่อสามือเมนมันเมนยงเนี่ยบันเนี่ยกีผักใช้เพื่อจะเจ็บใบกับปองใช้เนี่ยผักเลงตุกปรามกันให้อดใช้ติดขอนก็นมไว้ผักเมียนะบุยผักสว่างตอนงูตะก็ตำเละครูนไปหาดอกในตีมาวิ่งผักเตียนจมเยอะอ่อมหึงส่วนนั่งอ่านหน้าปีมุนอ่านหน้าปีมุนทลับบุโลกอ่านหน้าตัดนายไปจบอาเจตัววิ่งโยมกับบาดได้นะหยุดโยมกดมือไอ้มันทำมาได้เด้นั่งไงแล้วมือโรคซีกปุ๊บปรังก็เจตัวโยนห่อลุ่มโรคซีคลังจันแน่แน่นาก็ได้ไอ้แต่จบใส่จันโรคซีมันทำมาได้เด้มือโยมเข่ามันกันนะโยมเข่าให้โยมเมียนนะเงี้ยมันทำมาได้โยมซีเมียนนะนั่งเข่าไอ้ไหมเข่าลี่นะโยมเข่าลี่กันนะมันทำมาได้นะโยมใส่ชั้นมือพุทธะมันหึงมือปีกร้าวมันซ้อมนะโยมดอกโจรเมาขนมดอกเคยพุทธะขมิ้นจังงอปอินติดนะโยมจังอันนองมาโยมคนเต่าน้านะโยมอันนองทำท้ายนู่นนั่งบะสันจีอ่ะไม่จำไม่ได้คอมเมนต์อ่อยนายโยเต้าตุกนองนั่งมึงปวนโกนหัวเจ้าเตาอ่อนลิงจังบานทานเนี่ยเมื่อปีกราวอัดซ้อมตาซาดอยโจลนองเมื่อปีเลยเชื่อให้เมื่อเมียนโอ้กบัดกบูรัชนายสะอาดเนี่ยโกนภาษาจอบใส่ชั้นเอาไอ้ตัวมันเข้าเตะอยู่แต่ทำไมนี่ก็ชั้นได้เมื่อตับเนยดังตาชั้นจีบเซฟเนี่ยปีเด็กเนยชั้นสดมองหลังตั้งกับมือปันดาลเปลบานปีเมางอบขมายโรคซีคลังจะในขมายยังนี่โรคซีจะแปะกี่รุมกับตัวขบันให้เมนเนี่ยคลาเมนกับนัดโรคซีกาให้คลากาให้ได้แต่เตะได้แต่เตะปรังเมียนบานเมียนลานเมียนเตะทมเมียนใดสายจำกาจะเริ่มคลาตีดโหซีปีเมียนตกกรอปีเมียนตะกรอนั้งโรคซีปะดาเลยละใบปะดาเมียนใส่ปะดาเนี่ยเหยียดโยมเนี่ยโรซีกระดอยเนี่ยเรียนโซดกระดอยบะเรียนปะดาเกิดสนายฮาปะดาอัดเมาลงเลยอัดไปยาวอีกซะนะมึงบะวีศักษากลุ่มกึศเรื่องสนายฮาสนายเฮิร์ดโดยลงเนี่ยบัวหายมันได้กึศเต้เรื่องสนายฮานี่แต่บะเต้าเนี่ยเต้าหายโยมมันเอาเด้เนี่ยสักต้มได้บานปีคายตอนเด้ติดคลาก็ลาคายได้ไงกาบัดสอมตอนดอกสรุลบ่ติดคลาเตี๊ยสักต้มกาบานมาชนะหัวซีนจำเกมรุกโปรอยู่หัวหมกบูวิ่งปันเบนสังดาวลูกเอาเด้เนี่ยทาเก็บเซนเด้ลูกเอานี่สลายลูกเจ้ากันนะลายลูกเจ้าลงยันทามามังคุยจำไปให้มามองเชียงไปย้อนนัดหน่อนัดดอลอะไรอยู่แล้วเกณฑ์เพจเจ็บเกณฑ์ไอชันน่ะชันมาได้เลยเนี่ยจังบานตะคลาเมียนกับนึดคลาอัดกับนึดเนี่ยเมียนกับนึดเนี่ยอัดกับนึดนั่งมือตะกาตะบงดังไงไอ้บาปีกับล้อเจ๊กเจ๊ตกเจ๊ดักเนียงนาบานก็สำนางได้โดยลองจันทายนี่เมียนกับนึดตั้งปีกับล้อเต่าจังเนียงนาบานสำนางให้โยมกาให้เมียนไอซีมาโอ้เจ๊ตัดเต้เจ๊ตัดโซนกาไงโหซีตัดเธอสายบัลบานใส่สีนาตัดดังดำบัลบาจีบายทนามโดยเสาไอ้กอมบัลกิบังธนามโดยเสาได้โยมอาเตมบัลล์กันเนี่ยไอ้เนี่ยโลกนี่โรคซีเครียมเตโลกโยมเสาบานขดาวเตจังบาทมาใหญ่กับลายนั่งอันนัดโลกนี่ไออย่างนัดใหญ่นี่มันจมพัวกับลายนี่เตผมเมียนเนี่ยสตาปรับมือจังไอ้จุยใจตุ่มเลยวีดีโอนี่ดอลกับลายเซ็งได้ปลอกกันตุ่มล็อปตุ่มล็อปปีโดนปีตาจีบเสียตำลอบชกูดสมกายปลายเจ้าละตำลอบหนึ่งโดยตัวเต็มนกเปียมชื่อกองยืนกองเมียกับปงจามทำมามจังยีบันยีได้เยอะเฉียดไอ้ลงติดจะโดนจะตานะควันนับบ่อก็เวได้เวียมได้เมียนอักในยันนี้ทมคลันอักตึมลียังชงวยจังกับบกเอ็มเนี่ยโลกนั่งเราทำไทยกันเอาวิสังบาโยะบาเมโครหยอดหมอดอาจารย์งอบแต่เมียจายยังนี่ได้กรมตอนอาลพี่ยัยหึงเปียมจุกองยังไงโน่ฮ่าตาจาได้จังพี่แม่เนี่ยเมียนทานี่ได้บัดทายยังจังเวไอ้ก็เวเต้าปันตาเปิลปรึกนั่งยังคำเถอะไอ้อย่างนัดโลกนะบัดทายประซองโลกมาจุ่มอังให้จุ่มคือเนี่ยประเกณฑ์ชันวับ
lúc cầm bông chán dương trăng sâu bờ man mê sâu đôi tệ bệ sao xoa kha to sộp bờ đây pan nâu họ chán hơi lúc cha họ chán hơi họ bài một vị sông rất thánh nát thà dạ thế sao ra mới nó sốt ina này đâu họ là hai hai xong sao ha từ tây cho sậu tân năng bắt tân ô tiên năng sắp ở sam bắt tệ sắp tập căng đập pin ở sang kha tăng a sầu vẽ cái da và hang hòn tọ ana cái tê cà lê chẳng đâu đạt à cha nó ọt chơi đôi thạc nê bị ọt mình phong mấy là na cái tê ca lê ấy còn à na sợ tê ca lê còn lọp lên bia cái tê nó này bật tàu chia na sợ tê ca lê rồi vậy cái đấy ai lục sốt mà mê đâu dạ tha bởi vì ha po ra po rep po lên tệ xa kệ răng lục mà ông to ê vầm mê ê to tên nàng đó lục mà chạp thì to sa pi tệ yô sài ngọp tự lục lô khá sâu đó thấu khá nê ông ká ba là bốn tăng được xài dịp bay ông ká đá thua lúc đôi ai dịp bay diệt xài đó là ông chồng phải cho mai tăng được xài dịp bay nghe nè về chơi thật với nhau bà bạ tiền ai hồi bình đăng máu sao bị lốt dân nằm khá nê bị xa tớ bị xa hết rồi lâu chẳng hạn hiệp ấy đạp ba là đạp ba đạp ba đạp ai hãy hồi về hay sâu sâu đấy lốt tàu vọt bớp lốt tàu vọt bớp sao bị lốt dân lên bú lên bước hôm ở chạy khnéo prao với tập tiệc prui ngoạp sạt chạy người đấy chăm bay ai dù ấy bay ban luôn nó bập phồng đặt đặt bay bay chặt tiệc hạt đấy là chưa ta mà tham ma đâu mà bạch thơ ca si mau của pel lê chỉ mê prak chẳng càng nghe dương trâu phải giặt phải dây phồng đua bay đặt bàn và xong rồi bàn nó mơ đâu mà chặt tiệc bay xu trong phôi chán này vô bàn từ đó là riệp chấm đua đặt vô mà pin của bàn bật lều bật ấy vô mà đó đặt một đường mong bảy trăm lâu đua mà chan lâu ở tư nhom sôm prathna đặt bài cao na không bàn và xong bài tê phủ dây nhom sôm miền nam mai và man thế à sôm prathna nó mệt đua bài mà chan nếp bon khăm mà rồi nếp mà rồi chan vô mà anh cần mở ai muốn mà nè nó đại nó mặn ấy ôi nó nâng tầng bạch na say khla đấy à phong bạch na đại phong bạch na không phù hai mà đòn mọt bục lâu thời mọt ấy ôi dần dề khla ấy ôi đã bạch đa xa kìa lìa mà nó thì mà thôi đôi kem đăng đường ngọp ơi dề khla mọt ấy ôi à thắm thôi đây là hay lâu chan hết nông cùi nó miền tây nó nông cùi nó chôn hai bay máu đâu thả nó dùng những cái ào ra ba đây phải một rồi chán nhưng mà anh cần mới hay mà nãy nó đạm mến đạm bấp mà đó bật na bàn mũi bật na mũi bàn mũi bật na mũi đâu sống ở con trao hổ xi men bàn sọc mà nữa na chạy chung không ở con trao chư chạy cho ta bây giờ còn ai chư ấy còn ai chư yêu sọc chạy tôi đây ơi thấu mà bỏ mà tính mong đầu nâng hơi đó là bàn mũi thì bật na thì ngọt bay bỏ mà hơi bon khát chôn và hai bay màu cả lại tập buồn màu hay à cái lại xôm bạch na nó cái ao thay à cha cái đặc nằm thay mà dây muốn đặt bát dây bạch na sân nhom xôm bạch na đặt bài cà na không bàn bờ sông bắt nằm bên vô bài nó mà đặt chìm hiên thì chi ai chơi nó vô mà đặt mục vậy nhom xôm bạch na đặt bài cà na giật lấy chi nữa nó ai thằng mình quạt dây khăn miền là na cả đa lắm miền là kiên pi từng món tiền một triệu nữa đó lục bạc lục tha lục sai dây nói tiền đấy miền cha là tha ở tham lục ấy tên là nói tiền mấy tê hướng ở chân tham tha cha nó cút đây đó nước dây ở trầm trấu rồi tha anh tê miền đằng cho ấy khôn anh chơi mau ôi vợ hồ bị này nô ôi hàng cái khmer nam mai ơi khmer nam mai ơi thằng khôn anh về ấy lục à mấy nhân chạy về đâu ấy về vẫn là tham mình ở miền mình chạy can về đâu chan sầm lo nó sầm lo khác sao là mua khoản ở về hơi prai ở mua hồ chẳng ngồi xong một đôi dây đi vẫn là mình thầm đó chạy kẹo vài ta nó ngồi khăn đây đó mình làm bộ ông tê ai châu là kia tính vấn đi yên đấy đi lọt đi châu lắm nàng chẳng bàn thay dân dây ở sao mà trăng vừa xà lanh kia bất bạch dây lẹ liếp thao cho ông đi lòng chăn tha chẳng mơ ai bật khơi chẳng ai dây chẳng ở mạch họ đôi áp lại sao mà vậy thì em bật cây lột cái tham bẩm ban chặt bia đây lột chăn ban bia mình đây cầm áo từ lột lên tổng cướp ai bật lột chăn lấy cướp chính trăm bảy vía thế ấy vía cho vía láng à sờ bò bị lướt lẹ bia mày đại con chuột khâu à nâng là có hòm păng nào nâng thợ đôi lột khơi vậy khá bà ta phòng đời riêng say ao lột được liền hôm lưu nó nâng đòi từ bọt về hồ máu này chuột này vấp máu hay chuột bây giờ bọt này tăng chân linh mà nâng thợ đôi lột khơi đó lộn dây thà lộn ấy dây ấy à cọ ô dây cha cọ anh dây ai lo nè cọ
Can put sastra đôi khi cái khơi khóc cái chuỗi dây pra bồi trăng bà thà ai khơi như là o hơi là o hơi ạc tự mọt tiệt tam mọt màu chẹt chẹt ư là o hơi hãy đầy vào mẹ đào không bọc bì sẽ cả sla ư là o hơi cằn em cằn đâu mà khao là ô là chăng nè chẳng dễ tàn dễ tới dây dây đọc biết cái đầu là có chuyện ngầu luôn mình về chẳng ngồi xong múc ngồi xong múc dây múc hầm hầm pi nữa nó dễ nó gọi là hầm vậy nó còn mình thò mà ra nó về vẹo vàng ta nó một mình bụng vậy đam côn cho mấy nhau ý nó lên là lẹ tiết ô ngày đi pha lần trong phu mà ơn mơ tam uối tiết nhau ế mình đây còn lòng dằn thà ế nè còn đàng vậy ơi nhau mới về về dùng hò mọt chạm hơi ngày này tê và man móc ngày nè mới về về xa mới tê man móc ngày nè man pì mau ôi dạ anh mà tên mà mau nha anh về trình máu xì xài lơ lô ơi trời nhỏ dây dây đâu nghe nế chẳng bàn tha chỉ vật lột nó cứ mà giang chẳng tàu nhật nhồng ở lâu nế dây pì cam bị thi bọn nên tích cho pì pro ê muốn nâng chôl cam bị thi bọn đọt đọc ai là khá bàn bàn ô bà mình về chẳng mạch bán ấy xong nó dây kla đôi tha dây nó ngật ma bà ta mà tham ma bị phịa cất dây nó bay đàm nữa xong xoay gặp mai ở vào khôi mà dây nó ngật tha anh nhá miền lỗi anh mình chua lục năng mà tê thế anh phải ập tê khmer nào tiền tê lục năng tê cho tê lang tê tha điểm đàm ôi đã anh điểm đây anh ấy tao đang hướng dân mà dân đâu có buồn lục nó tao cao luôn do anh dây cho anh dây láng với cho anh con về khôi luôn chẳng mà thầy dây dây khá đầy mình bình chật ở thầm mà mình thò mà đá đó dây nó sẽ bày đàm nữa sẽ côn bà đào ở sạp đấy chẳng rồi xóm bục nè ngài bà dây nà đây dây sạp bà đạp tam chô chất lông chăn tha cầm bù lên bù lông chăn tha cao sập bằng buôn phê rồi dây dây sẽ lanh mầm hưng mà dây mến mình dây lên dây sao ấy thế lâu bọn khá sẽ đòi thầm mà đạng ngay ao thì lâu nè nâu lâu về sẽ lên mình gìm bọn hai ngày mình ở thầm mà đạng ngay ao đây cả thân còn là sờ rộp pram ấy cả thân ở toàn đo chỗ và xa không cả thân có hơi pram đó thôi đấy vậy na chẳng muốn ấy toàn làm toàn ấy cọi hơi đâu vừa mền ghế muốn bán vừa đồng nào vừa vứt viêm tiên thế là nhộm chẳng nhộm chẳng là tham à đấy đôi ngày này chẳng bạt bằng lục phục mặt đai không mặt đai bằng cao đấy mà đại bằng ca thầy bụng mì mà đại mình cọt bàn lẹ lộn đi từ căn lộn khẳng mục nè tam bất nè dân cu bì cha rà nà nè bọn nâng nhiệt nhóm cu bì cha rà nà bố dân tình ọc nế khmien rà nà mà nè kịch phót chi hữu chùm bì sẽ cái đây sạp nâng tê chẳng bà miên bà nha chế kết bì cha rà nà xoay nhôl trầm trâu cu nà tài riêng lẹ bằng nhiệt nhóm bị pro trop sầm bát này cứ chia à vút mục pi nâng về mà giang về ai sầm lạp dương phong về ai chui công thạc dương phong lôi cả praka nâng nhiệt nhộng tinh chưa đâu à lúc bây giờ miền lôi cả praka mình sâu khoai khoa là rừng bon là rừng tiền nhà kha cái tháp ở bồn thưa bồn thưa tiền mình thưa đây bạch khoa mà cao mà chiết thiệt mà cái đáp bằng môn đằng sập thật si ở ai bằng cao chỉ prai miền nhì miền châu phẳng sai là phải dây dây đông đằng mong rồi mà dây đi vẫn cố dùm hoa mót rồi sờ lạnh long nhàn thà mà mai giang mà trôi mà đi mỏi thà mùi ơi khom ó nè tàu mua rồi sọc chặt ngó bao dây ơi nè chẳng bàn thà miên là na mà nẹt kịch phật chi rồi tê ấy đó là pel nẹt đai mình chưa bón nữa nhiệt nhôm công này dây chỉ mùi kê này dây mình bàn thế đôi chặt tức đã khá ba tê chừng chẳng bàn à tham ấy này dây thô a cái đây này dây hưởng bón hưởng ba nưng bà tha nẹt na hiện sắp đáp à tham này dây to bà tha này dây mình xuống mời ta tầm na mình cáo chặt và đòi mà ọt dây phần là chặt và đòi sắp đáp mà nơi chân chân công bà chàng bà bà chàng như mũi hợp tập khăn dân thêm chân chạm bà đôi sau cơ ư sao cơ ư à là bì bà tháp phóng là bà thật lệ chứ rùi hỏi đặng mà chương tiếng bì khói ở chỗ thêm ngọp bà bà chơi rùi phù mà nước dây mà sẽ đạp rạp tam
Nó nhận nhôm mà nuôi dưỡng bà bạc bà đau đó, mình là mồm thế đó. Bà hai sắp thả bà bạc giang ná, bà ta bà sạch chạy ấy nhận nhôm đồ mà đây chế thầm à xu nhôm khá. Bà hát ta bay khai đấy chê. Chạy khá chê chôl bà con ơi chạy tức à mà nuôi khá tí bì ở chê chạy tức không chôl bà tục tức đó. Nhi ôn đó là thả nạn nắng đó nhôm, mình là mồm thế. Chẳng bàn thả dưỡng chi mà nuôi cư dưỡng miên bánh nha cướp bì chà rà nà lơ sạc. Phố sát với ôn chiêng dưỡng mùi cốt cư sát với ôn miên thò mà xa nhà cư với ôn miên bánh nha. Mà nuôi dưỡng miên bánh nha chê cướp bì chà rà nà đăng bôn đăng bạp đăng cun đăng tô. Xóp cục bạp giang thì ôn nhiệt nhôm. Nhớ nế. Chẳng bàn này thả dưỡng thì ôn nế cùng ôi vì xôn chá ra ơn cướp nế. Kì thả xôn nhờ vây mình xa mà nâng xôn cầm nứt. Vì sốt thì ở vây mà sma nâng chất phô phong. Chúp ở vây mà sma nâng chúp bút tờ ẩn. Vân vương là vây mà sma nâng sang xa. Sang xa này mến sang xa, sang sơ kê nô kê tê. Cứ sang xa rồi vót. Vân vương là ngay nâng vân cao, vân slap, vân slap, vân cao. Nhưng cực này cao máu cứ thả. Việc đô chìa. Còn chắc mà tô chắc làn chắc. Nãy dương hỏi là ngay nâng đôi con chắc mà tô chắc làn chắc. Chẳng bàn xa lạp bà biếp dương nâng bà nẹ bà rai tình lái lộc xa mạng đa anh tha chìa. Chìa xa mẹ tệ mẹ rà nạ cứ xa lạp đòi xa nà mọt. Bị bà dương cực nê màn bàn xa lạp bất ế. Bịa ta xa lạp bất khăn ông tì ní xa mùi chê tệ mẹ rà nạ. Rồi biếp bà rà hòn. Ất miên ca cao bà to tiết. Dương cực nê xa lạp bà dương cực nê rồi biếp con chắc mà tô chắc. Nhiệt nhóm con ta bốn về thầm mây mên mên nhóm ạ. Chị bàn mà chẳng nằm bí chạm chá mên mên nhóm. Đó là chá hơi chìm cát biệt thật lệ dù vạc khôi đông nhật bếch màn lụa ở trái mên này. Hay ở trái cái màn đốt cái màn đoàn cái màn cạch xoap cực thăng cơ lô. Đó là bế lụa ở nhạc xe tiết ạc ở lại nhạc chấm ăn nhạc thơ vơ nhạc xlo này ấy. Đó là phần lật chênh nhóm vĩnh con thầm mây ở đây. Ai nè hiểu lối tôi tình chi bà nà bay bốn chán khôi tích lụa ở trái cái lụa ở nhạc phần lật chênh máu thầm mây với nhạc đây. Dương cực khá nên chẳng hỏi ngay nữa. Mà đó là một hiện cha cha hẹn gặp biết đôi gặp bóng cô cho anh gặp bất chứ. Giờ bởi tầm một tiết sạp, đó sạp trên máu ngọp con Nga với nhà đây. Vì ọt sạp bất đó bởi vươn sang xa rồi vọt chân bàn. Biện bôi cái thai dương cực này cầm bông thì vươn còn cam sang xa rồi chạy. Biện tha còn cam sang xa rồi chạy. Bài tha cao vươn trở lọc nông rộng vùng mù. Rung vung mù lưng ba nây thạc ca mà phúc ở rụp bà phúc nâng ạ rụp bà phúc vớt cợt vớt sạp vớt sạp vớt cợt. Tớ lọp tớ lân, ạ con thọp chì mai ạ mai thọp chì con pro thọp chì srei srei thọp chì pro. Ây dương cực nê nê bà tam nây thô nê. Xâm đai anh thay dương cực nê nâng cứ sốt thọp cợt tăng ạ sạp ấy cợt thọp cợt mà nụ tê và đàn ở rụp bà sô ra cài đê đê chan thọp tăng ạ. Bà nây dương cực nê viên màn đăng rương. Bà xanh chỉ dân đang bị môn màu dân thlọc cao chìa vây màu chìa vây chìa vây. Ôi mình đang bà bại chật bà nà mình đang khóa chật bà nà thế nhung. Chẳng màu bị dân mình đang đang hai bàn đẹp khá chê thầm biên ca bà mát sắp cổ bạp giang thằng ơ. Chẳng bàn đầm qua là khu nực nông sân khu nông tiên khu nông phê và nê. Nâng bà giao ấy nhận nhung. Bà giao đầm bà ấy dân nâng ấy chạp bàn rùi phát trạng túc. Đôi chỉ ca ai tiên, tiên nẹ cái bài thảm nào ai bài thả ca ai. Chế ai tiên đôi, mà chạc bọn ngài nít có chế ai tiên. Tiên xây kê khá là lâu nít còn là trong phâu triêm và bò triêm ấy nâng phẩm màn nhiệt nhộng. Cần mơ mơ. Nâng đầm bay ấy thả, đầm bay chấm nay tiên. Tiên nâng đầm bay nạ nạ, đầm bay nhiệt nhộng phút bò thì sát cái hào thả ảm mít sắc tiên. Tiên nâng mà sau bàn bọn phẩm màn này. À ai kì hộp, ai kì chai, ai kì xì lì, ai kì bẹ. Tiên đại bàn bôn khlang chiêng kê cư thòm mà tiền ni môn bạc xong xong đành thổ. Tuộc bay chiến đọc nè ti mà mau cả lạc mau cả đây bôn nâng anh khlang chiêng. À mì sợ tiền ngay bom nà nhiệt nhung. Nhiệt nhung chùm nay lôi cạp bạc cà thơ bài tức bà bò nông nây tù tù kê ọc buôn pram quan đô la. Bôn nâng mần sma nâng ni môn bạc xong xong đành thổ tê xa nà mà mau ngư cả lạc mau thê. Chẳng bàn bè xa mà xa mút bè ông xa mà đánh thà. Sắp bà tiền năng thòm mẹ tiền năng chị nìa tệ. Thòm mà tiền về chân nè ọ tiền tiền bù. Biết thà chân nè ọ tiền tiền bù nó chân nè nâu chùm nội nà nhiệt nhùm. Chân nè nâu trọng thà bằng vai tư thế. Nè côn khá lá nó nhiệt nhùm. Mình chết thơ vơ bôn ôi mai âu thế nè. Đó là bè xa đạp lộp tê xa nà tam bò huy chụ. Miền chết tê mau ôi thơ ma đã ngay ôi đây thà. Nè miền chăng đây thà nhiệt nhùm.
អ្នកខ្លះនឹងតិចទៅលឺលោកទេនេះលឺស្ដាប់តាមប៉ុស្តិ៍តិចនោះលោកទេនោះដល់ឡាឯងវាមានលុយល្មមកើតចិត្តជ្រះថ្លាគឺស្ដាប់លោកទេដូចចូលចិត្តដូចជ្រះថ្លាមកដាក់ថ្ងៃមកធ្វើបន់មន់លោកឲ្យបានមកអាចារ្យទេមកទេសពទេគ្រប់ដល់ទេបាទអាត្មាថ្ងៃនេះជាប់ថ្ងៃនេះជាប់ឥឡូវចេះឲ្យគុណមើលថ្ងៃណាតំណេដាក់មកកណាយោថ្ងៃពីនេះគុណដល់បានថ្ងៃហ្នឹងឥឡូវមើលម៉ោងម៉ោងណាម៉ោង5ម៉ោង5ម៉ោង4ម៉ោង4នេះតាមយើងប៉ុណ្ណឹងទៀតដោយសារអំណាចបានស្ដាប់ពធទេសនាហើយជាទូទៅអាត្មាសំដែងធម៌ទេសនាស្ទើរតែរាល់ថ្ងៃនេះអាត្មាតែងប្រមាលមើលពេលទេសនាអាត្មាមើលចឹងកន្លែងខ្លះណាញាតិញោមក្មេងមកច្រើនជាងចាស់ទៀតកន្លែងខ្លះក្មេង6ឆ្នាំក៏មានអា7ឆ្នាំក៏មានកំឡោះកំមុំកន្លែងខ្លះមានទាំងជើងកាងទៀតមកស្ដាប់ឡុងចន្ទាទេសនាហ្នឹងចឹងមិនមែនអត់ប្រយោជន៍ទេញាតិញោមគិតមើលឃើញវាឈ្នះទេឈ្នះកន្លែងណាឈ្នះបង្វែរទឹកក្មេងខ្លះជួនកាលឮតែលោកទេវាថាអត់ចេះស្ដាប់ទេលោកទេវិញនិយាយចឹងទេអត់ជាប់ជាប់ងាលក់បាស់ងាលមើលកូនមើលអីដល់ឡឡុងចន្ទថាទៅទេសនាជាពិសេសអាពេលយុបយុបអាត្មាមិនដែលឮក្មេងណាវានិយាយថាហេចុះលោកនឹងទេកាលបានជាប់ព្រមអេវ៉ាំងអេអីគេប្រញាប់ក្មេងណាញាតិញោមមានតែនិយាយថាដូចគុណថែមកន្លះម៉ោងទៀតថែមមួយម៉ោងទៀតមានតែចឹងនិយាយត្រង់ហ្មងមិននិយាយមោទនភាពខ្លួនឯងអីទេព្រោះអាត្មាទេសនាគឺចំណាំចឹងមើលចឹងអាមិនបានក្មេងអីវាចូលចិត្តមកពីសំដែងទៅវាស្ដាប់បានវាយល់បានយើងមិនចាំបាច់និយាយធោះអីជ្រើអភិធម្មល្អិតសុខុមស្អីនិយាយធោះរកផែលកផែលអញ្ចឹងទៅកុំឲ្យតរកផែលដូចស្អីលោកនេនបានណាកុំដូចយាយមួយយាយមួយនឹងមុខដូចយាយនេះយាយពាក់វ៉ែនតានៅក្រោយនឹងអញ្ចឹងហើយនៅតែពីរអ្នកចៅទេហើយដល់តែពេលមើលលោកបបិនបាទចៅអាមើលឃើញលោកប្រាប់ប្រាប់យាយណាចៅយាយនោះជាប់យាយដើមគេនៅនោះព្រោះផ្ទះវិចិត្រគ្នាគាត់នៅឆ្លងផ្លូវអញ្ចឹងយាយដើមគេក៏លេខឃើញម៉ែគាត់ប្រាប់យាយម៉ែចៅអើយលោកមកនៅអត់តន់មកអើយយាយអម៉ែដល់ម៉ោងលោកមកនៅអត់តន់មកអើយយាយដល់អាចៅនៅក្នុងវាយាយឆ្លើយទៅដល់យាយឃើញចាំមើលឈរនៅមុខផ្ទះហ្នឹងលោកអីក៏ឆ្កែហ្នឹងអើឯលោកនឹងមិនមែនលោកអោទេណាមិនលោកអោតាទេលោកផ្សេងទេលោកនឹងសង្ស័យស្លាប់បាត់ហើយយូអើយរឿងនឹងដល់ចុះដល់ចុះឡើងចុះឡើងម៉េចអីបាយពុះនៅអូអាញ៉ៃអញឲ្យដាំយូហើយអីមីនេះធ្វើរឹករកផែលផែលដូចក្ដោលោកណេនហ្នឹងសពលោកណេនដូចលោកណេនទូចនោះយូលោកនឹងត្រាំបានខឹងអើអាត្មារករកតាអាត្មាឲ្យជ្រូតាញោមឯងឲ្យចៅញោមឯងទៅអឺដល់កហ្មងញោមលោកនេះលេងមិនឆ្ងាយចឹងយកឲ្យសំមុខយាយមៀតធំហ្នឹងយាយមៀតធំហ្មងណាស់មក1 2 3អឺយាយអស់នេះប្រកែហូបមកមកញោមមិនធម្មតាទេកូនបាក់ចិញ្ចឹមញោមមិនស្រួលកាទៀវខោគោឲ្យពីគោមិនវិញហ្នឹងស្រួលចឹងបានថាញាតិញោមគិតមើលពិបាកណាស់ណាកន្លែងហ្នឹងចឹងយើងត្រូវចេះឲ្យទៀនទៀនហ្នឹងប្រែថាអំណោយប្រែថាការឲ្យប៉ុន្តែទៀនណាដែលចេះឲ្យចេះធ្វើហ្នឹងត្រូវប្រកបដោយមេត្តាចិត្តចេញពីក្នុងដោយញោមម្ចាស់បុណ្យចឹងណាចំណាយប្រកាសធ្វើទៀនធ្វើបុណ្យហ្នឹងវាមានទៀនហើយអញ្ចឹងញោមធ្វើហើយគឺថាចិត្តយើងហ្នឹងគឺសន្តោសប្រោសប្រណីអ្នកមកចូលរួមហ្នឹងគឺថាពិសាហូបយ៉ាងណាហ្នឹងក៏យើងសប្បាយចិត្តក្នុងការដែលចែកចំណែកទៀនឲ្យទៀនហើយចិត្តមេត្តាពីក្នុងសូមឲ្យអ្នកបានសុខសូមឲ្យអ្នកមកចូលរួមបុណ្យខ្ញុំបានសុខពិសាឲ្យបានសុខសប្បាយសុខភាពល្អទៅវិញផលបុណ្យអាសេចក្តីសុខដែលកើតពីការដែលចេះឲ្យគេចេះអនុគ្រោះគេហ្នឹងវិលមកដល់ខ្លួនយើងវិញសុខៈសតិតាមេធាវីសុខាំងសោអធិគាចតិអ្នកណាឲ្យសេចក្តីសុខដល់គេសេចក្តីសុខនឹងវិលមកខ្លួនយើងវិញហើយញាតិញោមចាំតើឲ្យសុខគេបានសុខយើងមកវិញហើយកម្មៈប្រែថាអំពើអំពើគឺការធ្វើបើយើងធ្វើល្អបានផលសគឺសុខបើយើងធ្វើអាក្រក់បានផលខ្មៅគឺទុក្ខយើងកុំថាទេអ្នកខ្លះនឹងអាម៉េចក៏គេមិនដែលញឹមដាក់អញក៏មិនដែលធ្វើល្អដាក់អញចង់ឲ្យគេធ្វើល្អមិនប្រហែលខ្លួនគេនឹងគ្មានសេចក្តីល្អសម្រាប់ខ្លួនផងនឹងមុខមើលម្ដងណាដូចគេចង់បាញ់ឲ្យទៅយោងយោងគាត់ណាមេត្តាសម្រាប់ចិត្តសម្រាប់ខ្លួនឯងគ្មានផងបានល្អឯណាទៅឲ្យអ្នកដទៃកើតណាញាតិញោមគិតពិចារណាមើលយើងធ្វើល្អបានល្អញាតិញោមយើងឲ្យសេចក្តីសុខដល់គេសុខនោះវិលមករកយើងវិញឥឡូវញាតិញោមពិចារណាមើលទៅកញ្ចក់
Nhiệt nhóm đã lọc cảnh trọ đấy. Đã mà đã. Ơ dây xây xây. Yên đồ cầm mông nhưng bàn mơ cầm lọt lòng dàn tha nè. Ồ nhâm nè. Mấy giờ bài chật móm mà nẹm nẹ nè. Bài chật kháng á nè. Bạn mà đã ta ớt vọt lòng dàn tha anh tích á nè. Bài kháng móm á. Tớ máu đấy. Ô tao ở tận môn đấy ấy. Ồ ngọt. Anh nèm đông năng đấy chứ. Đại thật tao đậm bà là ấy tao năng ấy. Anh đang khử sầm mốt đấy. Tao cũng bàn cho ông bà vô mọi dây năng vinh. Nội dây nó. Bạc loa mà dây năng. Cả nè mà sẽ đã khử sầm mốt. Mà mực ở bà kia tao. Ô mai ai bà mà bà. Ông một lộ nó chẳng bắt lên. Tàu mà đuôi thế sọc chất tật thấy luôn. Nghe nế. Bắt lúc em bắt lên nhưng mà nó khưởng sớm mất. Nó chẳng ngành. Nó chẳng ngành đằng ốc này. Nâng chẳng dừng ai tiến và có đòi mê ta chật. Ây mê ta nó cứ tha chẳng ở cái bàn sọc. Nó nhiệt nhau mà hà xa này khăn ông lộ. Mình tập bì thế nó nhiệt nhau mà hà xa này khăn ông lộ. Đã đau chẳng mà nó đã đau chẳng tiêu và đá. Cứ ao tiến bà cọp đòi mê ta. Xong bây ta sát có sẵn lành dương đà. Nhiệt nhau mà chư mơ mơ sát chạy cái đăng à. Ôi bài về xì ra là ngay khơi viên ai là khá ba. Đã bài về xì ngay là khá ba viên ngọp khơi dương ruột mà ọp dương mơ. Khơi nhé xong bây ta chạy cái có sẵn lành. Ai mà tham đại là ôi viên xì hay khơi về cháu bị bay tổn ọp chương tiết thập về lùi chê khăn ông phù về hôn về chê ạ cái bánh ạ cái bánh cái về chê chứ bánh về chê mà ôi dừng lưu nhưng mà anh chê sạp về xa với khơi bình nhìn thầm mình hốt đấy bình nhìn thầm mình hốt đó bình nhìn thầm mình như bộ hốt chênh tiết đấy bên tham mà đà đấy rồi về chê chê đôi dừng à trâu minh này chẳng được nế ngọp cùng xa mà đà viên chê chê ai đó là bêl dừng ôi bài viên xì hay chẳng ai khá ba viên chê thả ôi bà lai viên khoan là khơi dừng chọc phí lan pro chủ ruột mò ôm dừng đôi chả là bịp mai chăm lâu côn mà bị xa chứ cái nên chân trâu chứ ao tiến tổ cọp đôi mê ta chật nhật nhộng đôi mê cha bọn chân trâu miên mê ta sở bài chật ấy bài chăm tha tế bọn anh kì mau nóng chôn tình tình vinh cho ra mấy ao kì vinh cho chăm bọn kì vinh chăm bọn mô nê tổ vinh mô vinh xong sắc cầm ao hủy khu luôn cầm ao dây dây bẹo bàn ta mê thùm thùm nóng hủy khu luôn đi sao tổ vinh xong sắc mô vinh ấy bán nhộng kè hào thập bọn xong sắc bạn làm mình thế mời nhôm khâu ly hay nhôm xì miền này mình đây buồn bụng đi mình không phải nhâm đấy nhôm còn ở ai hôm tết bà sân chợ tàu xa rồi tàu tàu xa mình không phải đây anh ấy con nó nè con tàu bạc ở nữa nên là yên yên mà mấy con anh ấy nhẹ chật khang này sạch sạch nhiệt nhôm đi còn biết thùng mà mấy nữa bòn sấy á tè nào nè đồng đồng đang đây, ô chấm ca nữa, chấm ca sang mau dương đâu tức chú đi, đâu ô plau cai anh miền plai đấy sang mau đấy, anh miền này khai nam miền plai tê hao long chân tha vâng, long chân tha ôi tập ráp đang tầm mau hơi, nên là và ngày nào tầm nấy cứ mau hơi, nên là nè ngày muốn một tê sna nào ấy ấy cài thằng mấy á mà chả bọn nó ngó cún cọt mà nhiều mai tổ rèn bầm mũi mặc cây nó tổ rèn bầm mũi còn là mà này ấy đánh mất ở bay miền ở na si mặt vậy tôi trên được mọt liền lắm bao nhiêu nó bị ngang bay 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 mất rèn nữa và nà mũi nó bù cho lõm tạc cháy mai cạp lột miền ban cha này na nhung nè và mình này ấy ở bay ngang mà mọi nhung bay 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 ờ miền đây bài hài nữa chưa bài hài nữa ờ tốm mà ờ rủ lòng chân thao qua đó rủ bài chặt bom mà lục ơi lo chân nào ở chân bàn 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 bồn khà mong nhom như ai bảo bàn ấy anh lên đại anh sau bàn bồn tay tên mấy nữa nhiều ai bảo bàn chân chơi cứ chơi ấy chịu say lòng chân thao chân ngon đâu đồng bàn tay xảy ra thôi chơi cứ chơi bàn bồn mầm nè nhom à nhom mẹn bà chô chăng bàn thế tại bà ao chả có sông ngòm đại nên về sẽ ai chẳng cho hồi xong bụng dây dây đông nó có mọi bàn chặt mòm phì nên ngài cái đấy phần mơ tôi sẽ nhận bọn nhận tiền tèm đông nên vơ đấy phần đọc bọn chẳng đăng mau pina đấy
สงสัยเกมันหาวเมาได้เด้มรโอ้เมียนได้โอ้โหมันอดเตะสงสัยยัยเปะแวนตาทุ่มหนึ่งมั่งยัยนั่งเมื่อต้องเบิ่มเสาสูรสักมุกเราเห็นก็หอมปังเตะด่านาเตะปีกับเพลียงทำไมนั่งไงเรานี่คือท่าทเวบอลนั่งยังบอดจ่าเตียนให้เตียนได้ยังบานทเวนี่นั่งยงจมพัวผสมคือยังอดตื้อดอลปปกาเรย์ได้บานแหลกนี่ตะการโลกขังมุกให้เนี่ยดาราเป็นยังทเวจะมวยยัยตานั่งกอบานบอมเตี้ยนยันยงผัวยัยตามุนนังกอดสดับโลกเตชนามุนังกอดปิซาไอ้นังกอดบานสมาเตียนนู่นในจะสั่งหรือปั้นจะสั่งนั่นคือรู้สอบกรุ๊ปก็จะสั่งกันเนี่ยไอ้ดาราเป็นสดับโทรให้ตาเออยายตาเจนโจลตกเจนโจลตกปิซาในปิซานุเมียนไอ้เงียบเงียบกันเนี่ยดาราก็จะสั่งก่อนเมียนสั่งพร้อมบานบนบานก็สั่งตื้อเอาเงียบบานติดปั้นสมเอายายตาแต่ก็จะสั่งเลยยูนะจะสั่งเลยยูบานมันบานปรำชนำไม่หยุดบานมันชนำเท่ากับบานได้ไอ้สมมาประมาณก็สมมาปรำกับบานปมใบกับบานเจสมมาสมบานประมาณเยอะบนนั้นนั่งอะไรซาบานประมาณเยอะบนนั้นปู่ยังเมียนสั่งเวลาอ้อยเงียบสั่งนี่คือชิครึงอลังการบาดเจ็บไอ้เนี่ยเมียนสั่งชิมุทำเมียนคนทัวให้คนทัวนั่นคือสั่งปรำนั่งเองมนุษย์คือบัดบองสัลปรามบานในธรรมนูนั้นคือบัดบองนึกคุณโทไอสัลปรามนี่มันประกันถัดจ้ามันประกันถัดขมิ้นเตสมาเตียนบ้านระซาบานโดยขณีโดยทัวประสมาสัมปุตทัวประสมาสัมปุตมันประกันถัดเตจักจำเรียนขมิ้นกุมเรียนไอปัวเรียนทัวปีขมิ้นฉับงอบเนี่ยนั่นเมียนเย็นเย็นเย็นโยคลาคลอบเยจังทีละไม่นั่นเย็นโยไม่เนี่ยคลาคไอทานเนี่ยกมตอนอาเรียนโทจำจ่าจำเรียนนะเขมงกมเรียนแต่เรียนโทปิเขมงชางงอบเวียมได้ลงจันทานี่เรียนโทตั้งปีอายุดับพรำนี่แล้วสามสับกะละโจลเจ็ดสามมุ้ยมันเต้าหน้าห้องกะลาบลานปีใบตลอบอดงอบห้องไอโยมคลาสมันได้เรียนโทห้องอ่ะไม่ก็เต้าบาดเชิงก็นั่นยังเรียนปรังปลายเรียนเต้าใส่กระดอยปรังปลายปีเขมงเบลอทเวปนเต่าทเวปีเขมงสลเอระบาระซาบานระซาปีเขมงจังเตอร์ทไอเต่าเรียนเรียนปีเขมงจังเตอร์อัตมาเตสนาจูบควายเขมงคลาอายุแผงประมุ่ยชนำปนทโถเลงโสดโดยจักอิเมเฮตีเนโมใส่เกตเปสาวสวาคาเต่ายางกันหาวตัวสับแปลงอากาศสับเท้ามากระเพลเจตงอ้ออายุภายประมุ่ยชนำเปิลชนำไอ้ไอ้ได้จังจำจ้าจำเรียนต่อจ้าอดไม่สุดปลอมยัยคลาอะไรน้ำเจ้สามมาเก่งตายอะไรน้ำเจ้โอ้สาก้ออันทุกโดยเกมดังเรื่องสงสัยหยิบไปเมียทุ่มนั่งห้องดูนั่นเองอะไรล่ะไอ้ตังทาเอ้ยเห็นจำไม่เข้าไปจ่าทายังเห็นจำไม่บ้านไอ้เห็นจำการเราขมิ้นเมียนเกิดดีนะเถอะเห็นโทษเถอะบอลใส่เกิดแต่ใหญ่ดำโกนมาซาให้ใหญ่ดำลงไอ้หึงตัวใหญ่หึงไอ้ตั้งใจเลยจ่าเกาหูสอบของใบยาต่างอ่ะดาเปล่าเออจังเห็นโทษไม่เห็นโทษเอาไอ้สะเพ้ากับเฮ่เต้าเมื่อมเคยยันลูกจ้าวเอ้ยเพลแต่บางก็ตัวใหญ่วิ่งตัวยังนั่งเมื่อใช่ป่ะใช่เธอโดยเกมดังเรืองฮะต้องมาอยู่รู้เย่ภูมิใส่กันนี่อีฮัลโหลที่สงสัยเตมาเริ่มรู้เย่นึงกันอีเลยเหม็นเตนะโอ้เย่นกเขาตุบฮะเตมาเจริญเลิกต้องกลมนี่ไอ้บ้ามันจังได้หัวตกเขาไอ้บ้ามันตกเขาได้เย่ต้องใบคลายจะได้กีเตมาไอ้เลิกประหยัดแต่พอได้เตมาอ่อนเลิกตัวไว้หน่อยแยกบาลขวบปากิสูไม่นึงอันเตตกใบบุญลองเลิกจอบสับโทลุกลองจันทาเอาสลายคลั่งไอ้วิ่งไว้ตะนาวมวยโลกนั่งดอกบักเมย์นี่บักถอยโยตามมาจะบ่มบกจำนายจำนานี่วันนายโยไม่เต๋อโลกเต๋อไม่รวยเต้โยมะนั่งไงไม่เต้จังบันท่าเรศซาสลกระไดเทวบอลกระไดเอาเตียนกระไดปรังไพร์ปีขเมย์อย่าหายหยุดโยมปรังไพร์ปีขเมย์อย่าหายนะกมจำจ้ะปีพวกคุณทัวสัลพรามก็ได้ทัวอาก็ได้มันจำไปดอลจ้ะบันเมียนมันเอ้เมียนก็เต้าแต่เมียนได้นั่งสดาไปตอนนั้นเหยียดโยม
ឯសុំពេលវេលាឱកាសនេះផ្ញើសម្លេងធម៌ទេសនាវីដេអូម៉ាក្រេនេះជូនចំពោះបងប្រុសដែលជាងឡាន Hybrid ហ្នឹងហើយដែលគាត់ធ្វើឡានទំនើបថ្ងៃមុនខលប្រាប់អាត្មាគាត់នៅម្ដុំបឹងសាឡាងជាងសរឿននៅបឹងសាឡាងហ្នឹងហើយគាត់ថ្ងៃមុនខលអាត្មាទៅយកឡានទៅគាត់ដាក់កាមេរ៉ាសវត្ថិភាពឲ្យមកឈុតគាត់មានគិតបច្ច័យទេដូរអគុយឲ្យមួយក៏អត់គិតលុយដែរហើយប្រកេន 100,000 ថែមទៀតហើយឥឡូវនេះប្រកេនដុំ Wi-Fi ដាក់តាមឡានហើយចង់ប្រើប្រាស់នៅកន្លែងឥឡូវឲ្យអាត្មាតំណេតយោនឹងអរគុណបងប្រុសសូមជូនពរឲ្យបងបានជួបប្រទេសតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនព្រោះมันបានស្កល់គ្នាទេពីមុនដោយសារតែគាត់ស្ដាប់អាត្មាទេសនានេះសំបីតលុយទេសនាយេត្រូវបញ្ចូលលុយហើយយើងដូរលុយអញ្ចឹងគាត់បាញ់ឲ្យម្ដង $10បាញ់តាមធនាគារ ABA នោះគាត់ភ្ជាប់គាត់អីយ៉ាងម៉េចទៅគាត់បាញ់លុយមកចូលស្មាតហ្នឹងហើយมันបានសុំมันបានអីគាត់ទេព្រោះអាត្មាมันប្រកែកទេសុំបើអាត្មាសុំសុំតែម៉ែអាត្មាទេអ្នកដតីអាត្មាมันសុំនាំថោកទេញោមព្រោះអ្នកសុំតែងតោះចិត្តអ្នកឲ្យមែនទេញោមការសុំនឹងហើយនាំឲ្យបែកមិត្តមនុស្សសុំងាយគ្មានអាណាចង់ដើរចិត្តទេជាតិជាបណ្ឌិតត្រូវគិតឲ្យបានគេសុំអ្នកឲ្យមិនដេចឡើយគេខ្លាចអស់ទ្រព្យរបស់គេខំប្រមូលផ្ដុំអ្នកឲ្យតែងតោះចិត្តអ្នកសុំវាលេងតែវងអង្គព្រះបរមសម្មាមែនមិនមែនញោមស្គាល់អ្នកណាម្នាក់បើចង់ថត់ថេរបានយូរកុំខ្ចីលុយគេឲ្យសោះតែបើថាស្គាល់គេខ្ចីលុយគេដេកចាំទៅថ្ងៃក្រោយងាប់គេមិនមកអើផងជឿមិនជឿជឿមិនជឿបែបមិនជឿបែបសង្ស័យខ្ជិស្គាល់គេនឹងខ្ចីលុយគេទាំងអស់យាយយាយម្ដុំនោះណែចាំស្រឡាញ់អ្នកណាម្នាក់បើស្រឡាញ់គេចង់រាប់អានគេយាវជីវាំងអស់មួយជីវិតកុំនិយាយរឿងលុយខ្ចីគេបុលគេកុំអីសោះសុខចិត្តបើគេថាយើងអត់គេជួយយើងក៏ជួយទៅហើយបើថាគេមិនជួយទេកុំសុខចិត្តទៅចងការឬខ្ចីអ្នកដតីចុះបើថាអាស្កល់គ្នានេះកុំអីសោះគេមើងងាយយើងគេគិតក្នុងចិត្តចំឯងស្កល់គេហ្នឹងលោកអាម៉េចចេះវិញគិតតែបើកពីឯងរហូតខ្ចីឯងរហូតតិចខ្ចីតិចខ្ចីហើយអាមនុស្សស្គាល់គ្នានេះពេលទៅទាពិបាកទាណាញោមមែនមិនមែនខ្លាចមើលមុខគ្នាមិនចំព្រោះវោខ្លាចគេថាអាគ្រាន់តែខ្ចីសោះខ្លាចឯងម្សងតិចតិចទាតិចតិចទាមើលមុខគ្នាមិនចំរឿងរ៉ាវមិននិយាយរហូតគ្នាទៀតអូសពគ្រប់បែបយ៉ាងញាតញោមអញ្ចឹងសូមឲ្យរក្សាចំណងមិត្តភាពឲ្យបានថិតថេរគង់វង្សកុំនិយាយអារឿងខ្ចីគេប្រយ័ត្នបែកមិត្តភាពណាហ្នឹងហើយឥឡូវនេះគឺប៉ុននេះគឺប៉ុនខួបគម្រប់3ឆ្នាំអញ្ចឹងគឺប៉ុនតកេណានុប្រទានហើយប៉ុនយើងនេះនិមន្តប្រសង់ប្រមាណវត្តញោមតាមវត្តទេវត្តអង្គរកាហ្នឹងហើយលោកអ៊ូនេះបានជួបញឹកមកមកលោកអ៊ូញឹមសំមកមកថ្មិញគ្មានមកក្របទេថ្មិញប្រយ័ត្នប្រយ័ត្នតែគេបានពោតលីងគេឲ្យប្រកេនតែពីខ្ញោខ្ញោខ្ញោប្រយ័ត្នតែយាយមួយនិយាយតាមគេណាយាយមួយគាត់សួរថាអាអូនឯងថ្មិញលោកគេហៅអីយកកនសោចេះយាយគាត់ថាអាអូនគាត់ថាអាហ្នឹងលឹងងប់លឹងលោកតាល្អមកមកតាពីខ្ញោកខ្ញោកដល់លោកថាចុំឲ្យឃើញស្អីអាថ្មាលោកទៅផ្អល់ចង់ងប់នេះកុំនិយាយអញ្ចឹងអត់បានទេញោមអាក្រក់អាក្រៃមកថ្មិញហ្នឹងគេហៅតន់តាតន់តានឹងថ្មិញប៉ាន់ឡូវលោកតានេះអស់តន់តាទៅហើយលោកអ៊ូយើងនេះដឹងឆានអាម៉េចវិញទេមកញឹមមួយញញថ្មិញនៅតាពីអឺអូងប់អូយលោកអ៊ូអូយទៅតាពីចាប់ហើយលោកអ៊ូអញ្ចឹងញិតញោមមើលបបោបវិអីប្រកេនលោកឆាន់អីអោយនេះបន្តិចទៅណាហើយនៅវត្តអីមានយាយជីទេលោកអ៊ូអូមានគ្រាន់បើយើងកណាគ្មានយាយជីបើមានយាយចង់ហើយមានយាយជួយបើយាយជីអត់មានទេបើយាយជីអាយ៉ាយាយចង់យាយជួយនឹងមែននេះទេយាយជួយនឹងជួយធ្វើជួយការងារអូមានពីណាពីណីទៅជួយសពជួយគ្រប់ហើយបើអាហ្នឹងយាយជួយបើយាយចង់វិញគ្មានទេគ្រាន់តែឲ្យមិនតាន់វិចខ្ទេចតបស់លោកក៏វិចដែរមហូបមហាយរៀបលិចរៀបការរៀបការនេះលិចមកអាណាឆាឆាសោសោដាក់ស្បោងភ្លុចអាណាក៏កោធំប្រហុកទុកឲ្យលោកវាប់ហើយមុខដូចយាយម្ដុំនឹងអញ្ចឹងណាដូចយាយស្ទៀបមាត់អញ្ចឹងយាយស្ទៀបមាត់ទៀតអើបែបមានសំណាងហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយ
lâu sông ôi miền sầm nang từng ọc khnê nhiệt nhôm miền sầm nang từng ọc khnê đời xa từ dưỡng bán vừa bon chung khnê chơi đẹp là nữa hay mà chả bon sông cùng phết ở tư nên người về dưỡng điệp chậm bắc kinh chẳng hạn bắc sang nó mà bắc ngày trăng rồi coi chăn chẳng hạn về bắc hay rập bạt sang cái tiền rập bạt chẳng bàn là về bắc bắc lâm lang đôi tham thái hụt bắc kinh lục hay bắc thanh đâu thạp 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 lục chê dưỡng cùng sầm nang lục chê chê vậy mấy nữa mà vậy em chọn trừ tiết về lục kháng kháng lục chê không pua thế đòi quát bàn lục bao nhiêu ông đang bonsai đâu vậy khổ ơi anh chăn trong ngóc hiểu trong ngóc trong ruồi đồng một dân mấy đây con mày cháy ở đây đây nhớ mặt đây đây nhớ mặt đây đây nhớ một dân ở đây đây nhớ bà ta vứt cho mặt đây ra một cái vấn ở đây đây nhớ mặt đây đây nhớ chẳng bà tham mình đang chật lục đi xua tham ma của cùng trang lục hiền dây tròn đây tham ma ban hiền dây tròn lục hiểu khăn này chẳng mình phật lâm lang lục mà đó bậc kiên những hàn lục từ hay đập bên lục chán dương thoại cùng chóp lục chán chóp xong sau xong sau lấy họ ba đấy về về ấy từ tam tầm na đang lục món tới dương mâm này dương tới soi mán bây giờ thể hiện luôn từ hay sai đang dây dây đã sáu bông và thùng thùng tinh màu phần ở vị nó mơ đai và tham hồ vị tích cùng che và thôi và thay chả nhà mà thôi lười cùng che đâu lặng đai mâm pê đó dây dây đó vậy vậy mà đông đi sờ lạnh chui chân mà lục ơi lục mau chung khnề chân mà hay mục ở kẹt mực mục bên kẹt say thêm mục nẹt thu nẹt thê đôi dây bẹ vàng ta này vẫn mơ bay tai ăn miên chư khuôn ai này chư chư nẹt quay mau nhung vẫn mơ thu thê hay sao tôi hiện dục dục ở mây thế nhung sâu sâu và màn đấy nữa đằng bay ta nà đây lục ơi lục ấy vừa pon ta nà vậy lắm nên anh chân dương bật bật lâm láng thưa vị thi rọ bát đạ bát đại tăng chật thạ đạ bát bậc kiên bậc sang ấy chân tơi bậc kiên trầm trâu từ bồn cơ sở đó nhiệt để sập tư ông ni tẹt cana tiền miền bay tì muối ạt tân áo ạt nam mô tân niên nẹp phụ nhiệt ban mọc tu ạt nam mô tân niên tề ó tì pí tề giờ ca năng ở tư sen nẹp ban đây thật tề dụ tề giờ ca có chế ở tư chế ấy chấm phụ nhiệt ai dương sờ lấy miệt đa bay đa dương ở phụ miệt mà đai miên ấy sờ hơi đó là tỷ bảy tẹt khẩn này giờ sam bát tiệt giờ đào prom đói tẹt khẩn này giờ bộc quan ban này thay trăm bách trâu tề thưa chìm bụi bẹ sang cứ nẹt miền sờ bọt nẹt miền sờ mình ai thưa ban thì ai bộc bộ nhiệt năng sao cả tham sông chìm ran phồn tích tha mình bộc quạt tháp ban tổ tu mà rối phe rồi nô tế nô lơ sầm bia bôn sầm bia ba bộc quạt đài opama tháp bộc quạt dùng vô cầm nát bắt đại san thị cầm nát na để ai tổ tu tiền ban anh đang dựng ở tư thức tổ tuôn bàn trời ở bôn của sao tiền nâng anh tại bà cầm nợ khá mình ai đang tổ tuôn bàn vì khu vì say mình ai tổ tuôn bàn thì tiền bôn tiền tiền tại vì ai chỉ riêng chùm hai bàn tích tích tại vì mình bàn bình linh thì ở chỗ bà bôn đang thơ tàu ở tư đó nhiệt bà nhiệt bàn của bàn chứ bà nhiệt mình bàn bôn đang vừa tàu nhá mình tàu nà thế cứ vấn máu rốt dương bình đọt đài đội dương chê bà chào kê bà kê mình to còn thai dương khăn mình mên dương khăn thế dương chê kê căn tài khăn dương rất thao căn tài khăn đội ở nhà chê chê khăn ông khẩm mân khăn ông ấy khăn ông khẩm mân là thamai chê thamai mình mên bì lo thế chê căn tài khăn thao căn tài khăn vì bố nẹ chế nẹ khắng chung mùa thả nẹ nâng cầm phông tại khá đau à khá đau nâng cầm phông tại xì đông phương chẳng bao dân mình chế to bà này thả phương mà đông nâng ai vừa xì mà nẹ anh cho tại bà kê chế to kê cầm dân chế kê dân cầm phông tại xì phương à kê chế dân bà vĩnh kê có xì phương đôi nẹ bà này thả cầm phông tại ổng cuối nâng tóc xì phương rùm khá nè à kê có xì phương dân có xì phương tô xạ khá đau nâng phương vô lên nhớ à phơi khang khao ai bật lót ban á mền mình mền tại à phơi khang khăn ông bật lót mình ban thế à năng tôi là trâu mình chuốc ban bật lót ban mền mình mền nhiều sôm ạ nó mố tiện ni và bàn xà thu hay chạy plau khnề tàu ấy nhôm nhôm bà thà đạp thò chó mình heo anh chị đục tiền tàu nhôm nữa vừa bà bò bà bìm hồ bà hà ấy rìa hai ở hai vậy vậy hai á ô thằng thùng mầm na về về mà đông đi, mà nằm toàn hói, à chẳng ban coi thôi thòng thầu mầm na hư, à chẳng là ta ban ở bên cái alcohol lộ đi cái alcohol cho ngóp, về về niềm cờ tê về về nè, à lâu bà hơi ấy bán tao tê hả lười, ở bên xì xài lơ trôn đòn tia đó nè phải bà hơi. Chè và áp dây dây lên đó vừa rồi lan dây dây pê ôm mà nẹt nó qua đó tham ăn có thằng lục mũi anh thấu sai tại dây dây nưng
đại miền khmer ta tham ta thế về về nâng hai nấu ban du bờ thầu sai cầm móng đông du thế nhung nâng lời phật này ha nhiệt nhung nó xong khăn tay ở phía tôi xong đây tôi miền ca lơ lu ấy có xong mặt chia sai chấm nội na lõ có tục nông chất nó chấm nội na có đó có bao chào được cho buộc bịa xong đây này dây tư và miền tư miền khó nhiệt nhung về mình miền tư từng ở thế chẳng chìm nội na lõ có nhôm tục nông chất cho nó nhiệt nhôm còn trái tục nông chất ấy chìm nội na à cứ bỏ trâu ham đại chìm nội na lõ khla ọt vô tục nông chất đi tại à cái này na cọc tục nông chất ấy chập chừng ấy dễ đam lộc liền ọt vô chết đấy cái này nữa phải giật mà nẹt mặt đây khi bảo tam gì bóng dạ bà hơi về về mờ lục âu hơi chẳng mày nói là âu đó nè ngài lục âu mà đông đi cho ăn có yến mình tham đa đấy thế nhá mình tham đa đấy phim mà mê đi bay ai bay nàng ở hà liên mong lâu đôi áp lâu ấy lâu áp lâu tên này muốn lâu tàu ấy thay là ngài mở bay tì mong lâu nâng à tham gia đã bọc bon tàu lâu đang chọp ơi làn tầm liền hay làn em sao mấy cái liền ngay nấy cái liền liền không ô đây có hôm lặn nô phật lặn bạn à lâu ngày nay ăn bàn liền đi à tay hai bàn liền hai bề phật bạn à tàu với nhật bàn liền đi bộ lâu của su lâu ấy sai ní mất tay sna ca cái đầu chu ca côn ghê cái bọn tê lâu padam nhật nhôm dừng mờ tam phê nữa nghe lâu sai nâng tê ca cái mồm sai nữa nghe ca côn ghê nữa và tay hai đang bàn thầm bàn co bàn suốt bàn của viên cao đi bạc miền bàn ấy đấy đâm na miền bàn ấy cái này khởi kê ca nâng chân ta ca đây nâng nâng nhôm bên này miền liêng na sờ lanh sao nhôm vừa sầm đây anh về cọp về và về về tha công ấy bù sập lục tàu lục trai cùng sập cùng sập công ấy chọn sập trăm cả nã ngọc sân em đăng cao ban ngọc thêm một về về đi cam kra mắm nè về kra cao cùng buôn ta vào đây cọt ấy về lúc bay cùng buôn vào đây cọt cao pram ót toàn tàu na tiếp tàu tê nô ô cả xa ngày muốn mình tham ở đây ba quạt sập rồi đọc ai sập chặt phần ấy mina ví dụ mình trà đà đấy luôn mình bà chỗ là phần đang ấy trà chào máu lẩu gì đôi lúc ấu trà chào hết sập tôi là nè cái vú hiện đi và long chan thá bên sông khum khó chàng mày nói gì gì lâu bên đây cho hình vậy lên sao tin cho hay còn bậc can ấy vô sập lái với ban này dễ bờ sập ăn vậy hồi thế ai xong bậc kiến bon con cha kêu bậc ông chun bon nhiệt nhôm tiếng khôn bậc tê tiếng cào bậc tê đã ban sập lư sầm linh bậc thôi tê sna tam phò bị chụp ở đây nó khôn rong của bon đi ở đây chỉ bậc say mà cha đam tiền bậc thiền đam bon nó xong mà chụp bậc tê tai sĩ ở đây sốc nâng chấm ran kêu bậc ông kêu nhiệt nhôm kêu khné xong ạ nó mâu tân đi cả châu rùm sầm đai chọp tại bon này ế văng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
tăng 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 Anicca vetasanghara upatavaya dhammino paccetva nirachandate sangho pasama sokha song phal ni chadai chreh thla khnung preh ratana trai no phal ni cho chia phal samraj cho chia phal samraj cho chia phal samraj anumodane ah,